Biyag ti tao. Janice, dananang mo. Ayan da. Adaday jay kusina, auntie. Apay ka di. Sumrag kayo po Agya manak. Ay, Manang Mira, manang. Oh, apay. Apay akas ta tilangam nga imay dito'y balay nate. Manang, mapantayo ko maije balay. Agap apa mananda manong Celso kan manong Elmer. Agkin kinabil da manan. Nabartak dang agpadpada. Awan kadwak nga ganhawa. Ay sus, tatang! Tatang! Umay ka man! Napay! Ay, nagpakariguran nyo, gagkapsa! Mapantayo dita balayo, tatang. Intay anawaan da manong Celso kan manong Elmer. Ay, aksin na kaya doa! Awanan pa intay ta, Celso. Kaputa, dakdakil ti bagina nga misyak. Kastoy lantan, dararamidan na kanya, manong na. Oh, durbab ka kiti, manong! Husto daytan, anya kay kadi. Awan respeto, mga Celso. Inauna, ngayon siya, kastoy ti araramidam kanya. Sana kaputay ninauna ka gamiti siya. Kahit kunamla na sino ka nakalaingan. Nakalaingan gamiti siya. Kaya ustad, Celso, Elmer! Iso pimanawag dito ay balay, takas ta ti aramid yaw. Kababay, tikas ta aramidin yaw. Aginom kayo iti arak, sa ito na parte kayaon, kas kay laaso ken pusa nga agap apa. Laklakayan kayaon, di kay lagnak-nakam. Ilaklakay yaw, tikas ta kanayon na panagap apa yaw, ah? Purti, karanwag day tang Elmer. Awan urbanidad mo, kabasat. Awan respeto. Ala, gusto day tan Elmer. Awan respeto day tataw kanyang tata. Yagpay na putan, arinispeto na. Bastos day ta, kabasat. Ala, yung kagpalisan Elmer, na nagrugit ta kawes maw. Gapo iti panagginubalyo ka ni Celso. Manong Elmer, itatanamunawan kayon. Agsarita tayo man itinalapat. Kasta kayo kadilatan ka ni Manong Celso aginggat lumakay kayo. Awan ka din pa nagbaliw yu. Sana siyak tagpakumbaba. Siyak tinaw na. Siyak kid din, tagkid daw iti pamakawan iti dayja Celso. Ha? Nangatuo na iti pride dayja, kabsat tayo. Kunamlan na sino mo tayo nakalalaingan. Uray na tayo kami to siguro. Agap apan tulata dagiti kararwamay. Ay, unay mo ti kasta pa nagsasaumon, Manong. Kagpay sumay. Awanan bayin nga minday dya, Celso. Sipod pa idi. Manong Celso, sapay la kumatadenggan na kami kininati. Binagbagaanan ni nati ni Manong Elmer. Iso asyak mati makisarita. Wano makipagpakaasikan ka, Manong. Pangaasi Iso kayo suti pagpagayo, kaninatay, Mira. Makauma dengdenggan. Kasano kat di kay mat ngamin agsardeng nga agap apakin ni Manong Elmer. Agkakabsat tayo. Iso nga agsisinakit tayo kuma. No adaman ti saan tayo apagkikin na awatan, agpipin na kawan tayo kuma. No, da kayo babae, kakabsat ko. Awan problema. Nilmer lang ti kagurgurak, tanaglastog. So nagaputa isuti inauna. Kat ko naman asino mo ta nakalaingan. Ala, pasensya amlatan ni Manong Elmer. No anyaman ti di mo magustuhan nga ugali na, inauna akabsat tayo dayjay. Iso a respetuan tayo kumalata. Saan? Dumakkel ti ulo na nukasta. No kalabanan na. Kalabanan mo ta. Manong, Talaga ka di asaanan nga agbaliw da Uncle Celso kun Uncle Elmer, auntie? Ay, jak amo kadakwada akaanakan. Awan mo tagpakumbaba kadakwada. Una yun, dagijay nga ulitag ko. o anya, mapanta ka din natin. Ay katuan na amanang, si kamot latururaya kon. Sige, ing kami nanak ko. Makaamukan dito'y balay, ah? Masapak kami ang makityenda. Tapno makaawid kami adagos. Maala, intan ading ko. Agkuyog manandananang kan auntie nati ang makitsenda. Kanayon ti pa nagkuyog da. Noon da pa pananti maysa. Masapol nga agkuyog da. Nakasingsingad da iti tunggal maysa.
Ay, nagmayat tilin na nga dananang kan anti nati. Hanggang dagitimot tan lalaki akakabsat da. Pulos saan da nga agkatunusan. Nakagraduar kan iti sekundarya, Janice, anak ko. Sa dino ti kayat mo apagadalan iti kolehiyo. Numabalin, ijay kumabagyo nanang. Ta ijay kanong agiskwela ti gayem ko ani Glenda. Anya, nagadayon nga eh. Aw-awisan nak ngamin ti gayem ko. Day taakot no manugot kayo. Janice, kanakan, may mayat ko mano dito yun, tapno saan kan nga umadayo. Auntie, Wan nga rod anak ko. Ngamanya talaga ti kayat mo aya. Sa dino ti kayat mo apagadalan. Ijay bagyo wano dito lugar tayo. ijay kumabagyo nanang. Ngam no diyo kayat, jak ipilit. Anyat makunam ading ko. Ay, si kaman manang. Ala no anya ti amom apagsaya atam, iso ti aramidam anak ko. Ngam pagyanam tungay ijay anak ko. Iti boarding house ti gayem ko nanang. Agudwa kami kano iti abang. Nauli magkamat manang mira. Kasla naunag ti pampanunutam. Kasla agwado akpay laang. No palubosak ni Janice nga umadayo wano saan. Sa bagay, nasingpot ti ka anak akmanang. Dakkel ti panagdalag ko kankwana. Amo ka din to agaramid iti saan anasayaat. Nanakam ti anak mo manang. Sa bagay mo't kit di agyaman na kada kayo akakapsat ko. Taadda kayo akabinadang ko anang padakkel iti anak ko. Nang runakan ka ading ko. Nga uray awan na dakkelan na nga amana. Adda kayo mat anang punno kadagiti nagkurangan ti amana. Ay na, asino pa'y kumatag si sinakit ka nagtitinulong no saan ada tayo. Kandi mon panunutan ti amat anak mo. Nabayagan nga imbati na kayo. Saanan nga iso ti paka-stress manang. Saan nati? Nabayagan anak ka move on. Nasa ukla ang matkit di ading ko. Nagawid ka man, Janice. Bakasyon mi ita, Uncle Celso. Hasta kay, kumusta ti panagadal mo nga? Nasaya at mat, Uncle. Kwarta, naibaglang ako sa ramin to nag-eskwela ka man ay. Thank you, Uncle. Sige, tada pa'y papanak, Si Mingpot nga tan dagiti ulitag ko. Saan da nga tan nga agap apa? Adda ar-ari bungbungan dagiti tattaw itayan ti istor da nana seka. Anya nga taday chay? Da Uncle Celso ka na Uncle Elmar dagi chay? Nasid ka kita. Uncle! Uncle, gusto na itan! Gusto na itan, Uncle! Umanaw ka dito, di na karo ko man, Janice. Umanaw ka dito, Janice. Tama nga numay raman ka. Diyak pumanaw! Uri ka bilang dakon! Basta ganawag lagta! Gustong tama nga no dadaga sa mapasamag ka na kayo! Nga pwede pa nagkinkin na bilyo! Talaga nga awan apulos ti panagbaliw dagijay nga ulitag mo, Janice. Mangibabaindan. Ay, wan nga rod Ti pagsakitan tinakam ko. Apay adi daan nawaon. Buy-buyaan matlatan dagiti tattao idang agubgubal. Ay na anak ko, naumad amutin Tano aganawa dagiti kalugaran tayo. Iraman damot ida akabilan. Iso asika, di munton ar-aramiden ti kasjay. Taamangan no si kamot ti makabilda. Apay nga minakas chay da nanang. Kaslasaan da nga agkabsat iti kasjingar aramidan da. Ay, manipod ubing kami. Kasjaydan talaga. Naibagakmat kan kaidiin nasa paapim mo sa iday dilulom. Kat nakiasawa mat iti sabali day dilolam. Saan na kamin naasikaso naimbag day dilolam.
Ta iti maikadwa a pamilya natin ang ibukbukan na iti atensyon na. Iso siguro akas jay dagiti kakabsat ko alalaki. Naimbag man ta saan kayo matakas jay kanya antinati, nanang. Kaasin apo Diyos saan mo't anak ko. Sa bagay, sigo din akas to'y kami kini antim anati. Sipod pa'y ubing kami. Umayan! Asino nga ta dayta? Ay, ilamang na ka, anak. Sobre ka ko na. Ilak mong tiri daw. Tara, sir! Uncle! Apay da gabi ng signig gamyaw! Ipang-orko ko ba ni Uncle mo, Celso? Ay na, dakdakal mo, Jarmas na. Anya matuntikas ta nga ramid yu, Uncle! Basol ni Uncle mo, Celso. Basol na amin, tikas tayo mapaspasama kita. Ilmar! Umar ka niya! Ha? Abang! Ano na pala yung damira? Tisimbre ka! Ikaw kulit kita ko! Sapay awan da nanang kan lulo at datapay lay talon. Basta di ka natagar, ikanakan. Di mo luklok at tiri daw, ah. Sana katakrot. Jack kaya ti mailawan. Kaslat na nauna ka pampanunutan, ma, Janice. Kwa, imawag ngamin ni nanang ko, Ben. Ha? Apay? Tika di manin maipapangkadag iti ulitag mo, ti impadamag na? Ay, wen nga rod, Ben. Jesus, di ka unay pampanunot. Amangan na madadal ti konsentrasyon mo nga gadal. Tikit di pa nagadal mo ti pamay sa mapanunutan, Janice. Tapno makalpas ka. Takas tamad ti raramidak. Arapap ko ti makagradwar. Kat ti kayat ko, makalpas tadwa, Janice. Ngamin, saan ka nasabsabali kanya? Ha? Ay, ayatan ka, Janice. Sorry, ha. Diya akong makauray. Tati ko na, uray ka makagradwar ta. Sakto agpudnukan ka. Ngam diya akong makauray. I love you. Anya nga rod ti plano yu ita iti nobyong, Janice. Agkasar kami iti mabiit, nanang. Katurturpos mo pa'y iti kolehyo. Adda-adago sa nobyong. Nasingpot ni Ben, nanang. Pasensya kayon, ngam ay ayatak tinobyok. Diyak mabalin apagkadkadan ti kayat na mapasamak. Sigurado ka anasingpot dayjay alalaki. Wen, nanang. May pasiguradok dayta kada kayo. Gaputa uray dagiti dadakkel na. Nakasingsingpot da kanya kay di niyam amunak ni Ben kadakwada. Makaamo kayo nga rod. Total, impaay min ti pagrebengan mi kan kakas anak mi. Napagadaldakan. Kat no kayat mo ti makiasawa, adakan ka dayta anak ko. Agyaman tapalubusan dakon, nanang. Dumanon kanon ti mga sawaken ni Janice inton bigat Manong Elmer, Manong Celso. Kastaya. Ay, talaga nga ro, da makiasawan di ka anakan tayo, no kasta. Naustuan mo ito ni Titawan. Di palubusan tayo. Ay, makiasawan di ka anakan tayo. Agbaliw kay matngatan, Manong Elmer, Manong Celso. Denggam, ti pamagbaganin natin kan ka, Celso. Agbaliw ka kanon. Ha? Si Kate, baliw. Agipulagid ka man ako na akon. Ay, awan ammo, kabaliwa. Si Kati agbaliw, tas si Kati managbasol. Guston! Dahita nga min ka ti madikada kayo. Nagbasita na ba ng padakkelan nyo? Agsagana tayo kidde. Tainton bigatan ti idadanon ti mga sawa iji kaanakan tayo. Ala, mangan tayo pa'y. Di kay pa'y agaw-awit ka aruba, tamangan tayo. Naragsak ganti ti lugar yu, Janice. Adu dagiti karo bayo nagdengeg iti saritaan tayo. Maipapan iti kasarta. Wen, talaga akasta dagiti tattao dito, Ben. Ha? Dangkal Celso kan Uncle Elmer dagijay. Nakainom daman Asus. ngaminan kat. Inakaganawa, Janice. Saanan? Baybay amidan. Damat siguro mga nawa kadakwada ijarwat. Pasensya kan iti makitkitam ita, ha? Nakababain kan iti pamilyam. Anya kalakit din na ya. Nairwama kon. Taure di agad adal tapay. Amo kung tikas ta nga style dagiti ulitag mo. Takanayon mo't nga ibagam kanyak idi sana ya. Ala,
Aging kinamat na matan. Bye-bye ahon. Kasta ti style da. Tunggal aga pa da. Agin namat da. Kasta ti aramid da. Hello, Nanang. Nakaawag kayo, Mat. Agawid ka na ako sa anak ko. Ha? Abay agsangsangit kayo. Dagiti doa nga ulitag mo. Agpadadaan na ospital. Anya? Apay. Naggubal day jay kasaran iti kalmaan. Kat gapo ta saan da ama anaway da. Pinagaambunan day dahan. Anya? Ay, nasakit ti ulok. Talagaan na sakit Tanapakarwan ti ulo Manong Elmer. Pinakpakda ngamin. Agpada kayo kini Manong Celso. Agtalinaid kayo kanupay dito ospital ko na ti doktor. Taobserbaran da kayo anaimbag. Diyak pa kaya ti matay. Nakariingan ni Manong Celso. Manong, kumusta dirik na? Sakit ti ulok. Matayak sa matan. Saan pa'y? Anay. Agpaimbag kayo kitdikin ni Manong Elmer. Agkararag kayo. Agkid daw kayo iti pamakawan iti Diyos. Ken agpakawan kayo iti adu anagbasulan nyo. Kasanungay ading ko. Pag naadandag iti kakabsat na, inton makarwarda dito ospital. Ay, katijay balayan, Taijay mo tisigod nga yan da. Sige nga, Rod. Ano sampay laidang asikaswan ating ko. Mang tedak tulaangan iti kwarta a paggatang mo iti agas da. Kanda dumapay amasapsapol da. Agyaman nakmanang. Tulungan ta ida. Tawan sa bali nga agtitinulong no saan ada tayo nga kakabsat. Uwan nga, Rod. Grabe mo't namin tinapagtanda. Wan nga, Rod. Ngam nagasat dalat na. Tanalasatan daday di anapasama kadakwada. Nalabit, inikkan pa ida ni Apo Diyos iti gundaway da ngagbalbaliw. Nakaidasar kamin kanimanang mira iti kanan nyo, Manong. Mangan kayon. Agyaman kada kayo, Mira, natay. Agyaman kada kayo, nati. Mira, nakasingsingpot kayo kakabsat ni. Ta sino kumati agtitinulong ngay no saan ada tayong agkakapsat. Pagawanan da kami ha. No nagbalin kami papaanawa kada kayo. Uwe, nading ko. Oray siya, pakawanan dak ko ma. Karik nga, balbaliw akon. Uray siya. Diya ko naginom iti arak. Idya kami na nabisyok. Kapilitan nga idyan yon, tani. Kastan tinagtungpalan nyo. Agpaimbag kayo kitni. Agyaman tayo iti Diyos. Tainikan na kayo pa iti gundaway yung agbalbaliw. Isong agbalbaliw kayon. Wala din ko. Kahit pakawanan na ko maselso. Ika diya kung makiapakan ka. Pakawanan nakmahit, Manong Elmer. Ikarik mahit na diya kung makiapakan ka. Nanipod ita. Respetun kan kas manong ko. Selso ating ko. Ipatpatag ka kapsat ko. Ipatpatag kamit, Manong. Ay na. Makalwaak ang makakitkita iti kastala ngayo, Manong Elmer. Manong Celso. No hindi pa ilang kumaakasta kayo. Saan ko maanapasamak ti kastoy kada kayo. Ubay kayo manad din ko. Tara kupon kayo. Manong. Pakawanan da kumahad din ko. Ibis asyak ngay naunaan nyo ti mangigiya kada kayo. Saan tasyak mo ti papaanawa kada kayo. Sorry ha. Ala, agpipin na kawan tayon. Saan pa'y analata o ti amin? Mga baruanan tayon, Manong. Dagiti agkakabsat, agbibinadang saan kat nga agdidinangran. Itirigat kan ginawa, isudan tulata ti agkakadwa.
Bueno, gagayam, di tan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y darama tayo. Biyag. Ti tao. Musical scoring. Eli Palacio. Insurat ti pagayam yon na Almoite. Agyaman kami, kan God bless kada kayo amin. Merry Christmas, iti tunggal maysa. Biyag. Ti tao. Hello, naragsakngal daw kan oras tayo amin ngawan labas. Welcome kayo manan dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Sakbay ti baro manan na drama, kablawan da pa ni Kabsat Sarina Anes ti Tatayog Pangasinan, ni Marjorie Agbayani di Takawayan Isabela, kani Kabsat Agnes Abad dita Singapore. Katitayin tayo nga rodandanggan ti episode 300. Dito'y drama tayo. Biyag. Ti tao. Adala man ti rabi ngam apay anak kariing kapaylaang Tomas. Ay, Itay pay anak kaululimag ka. Apay ka dilakay. pampanunot laeng na iti anak ta, emeng. Manipod na danda amin na ni tinapintas sa panggadan. Imadayunan ka na ta. Lakay. Mangmanggad kas may sa nurse nila Lane iti adayo a lugar. Ni Matriste, may san asiman. Ni Mad Andraw, may samot ten a maestraw. Ngam adayo matla a lugar ti pagtrabahuan na. Ay, Tomas. Mailiw akong kanakwada. Napatag kanyak na iti anak ta, bakit? Maawatan ka, Tomas. Ngam di ka unay ang pampanunot. Makapadakas kan ka dayta. Nang runa katagpuy-puyat ka. Malagip ko lang matidaa. Nagbunga dagiti adon arigat ta nagtalon kan nagbangkag. Kat ita, agpapadadan nga daan iti natalged a panggadaan. Iso na lang, tandata amin iti adayaw. Nagsapakan amapan ni Jay Talon, Tomas. Nariwat pa'y laang. Un bakit? May mayat mo't lang ti masapa ang mapanagtrabaho iti talon. Ta saan una yan napudot? Agar mo sar ka pa'y nga rod sakbay amapan ka ag trabaho. Narigat ti mabisinan. Alaman nga ron bakit? Mangisagana kay ti pagar mo sarak. Tay nakmot isagana nagiti usarak iti taltalon. Ay, mabiit man laang, Tomas. Apay bakit? Apay adi mo ibagbaga kanyak nga dagayam sugat iti gurong mao. Ha? Ay, awan na ito'y bakit? Diyak nga ron di kaskaso. Isadya ko nimbagbagakin ka. Di mon ituloy ti mapanijay talon. Agasampay nga umuna day ta sugat mao. Saan ko maanatangkan ti ulom? Kabaalak ti mapanigitalon. Amumay na ito lang ti amok apagsapulan. Ngam, Tomas. Paginggat kabaalak pa ti agtalon, agtalon naklata. Napigsapay mo ti bagay. Di mo na tanikaskasaw ti sugat iti gurong kau bakit. Ay na, agyaman ak taimawag karis ti anak ko. Mailiw kamin ka ni tatang yo. Gaputan na bayag asaan ka nga imawag. Pasensya kayo, no ito lang mawagak na nan. Makumikumag kami niti trabaho diti barko. Oh, kumusta kayon ka ni tatay? Babaan iti kasi ti Diyos. Nasayaat kami ka ni tatang yo. Nasayaat nga rin bukas na. Uwing gayan. Isong imawagak na napatagkibagak ka na kayo. Anya dahi tariste. Na ikanak iti vacation leave. Kat inton o may alawas, agawin na kita lugar tayo, tapno bakasyon na. Ay na, maragsakan ak iti dayta nga imbagam, anak ko. Nabayag mo't asaan da ka nakita. Kung kaya na. Sumarsarong ka di mo't lang na dito akakapsat ko kada kayo, di tabalay? Sagpaminsan da sumarong karkada kami kanitatang yo. Makumikom damot iti trabaho da. Kasta ka di. Wen anak ko. Maawatan mi matkit di ida, tanarigat mo't apanawan dalatan ti trabaho da. Sa bagay, Di mo baybayan ti salunat mo di tabarko nga ayan mo, anak. Agan-anad ka kanayon.
Asinaw jay kinasaritam itay iti cellphone bakay. Ni Resti lakay. Impakaam mo na nga agbakasyon into no may alawas dito'y lugar tayo. Ay kat nasayaan nga ron ano kasta. Nagiti nga ta nga duapay nga anak ta. Agbakasyon na nga tamay. Dak amo ha? Awan pa natin bagbagana. Adamat lugan ang nagsardang iti bataw. Asino nga ilay tadimtay. Inka man kitaan itatawa. Wan lakay. Ni Andro nga anak ta ti dimtang lakay. Ay katlok ta madagos tiri daw. Darasam. Nagadon a grocery ti kinatang mau. Para kada kami kananang yaw andraw. Uwin tatang, para kada kayo kaninanang dayta. Ay na, imbag ka pa itamay gatangan na kami iti kanan mi kanitatang yaw Andro anak ko. Saan Emi, di mo nituloy ti kayat mo ngay baga. Ne, apay ka dinanang? Anya ko matibagayo? Kwa. Ay, nailawan kumutan. Anya ngamin dayta aya? Manipod ngamin nagtrabaho akasiman ni Reste. San pa'y anak kay tud kada kami iti paggatang mi ko maiti kanan mi kanitatang yaw. Anya? Pudno ka di dayta, tatang? Pudnaw, andraw anak ka. Kastamat mi lalay na kamsatyaw. Saan pa yun ngay mawawag? Kasta gayam. Saan kami matkit dingag daw-dawat, ha? No, adamay tenda, agyaman kami launay. No, awan, mawatan may. Kabalat pa'y matlat yung talaw, tapno aday gatang may, iti kanan may kaninanang iyaw. Nakaturo gani tatang, nanang. Nadlaw ko ti dakkel asugat iti gurong na. Impa-check up yo ka din? Di na kayat nga ipa-check up. Agimbag tulat ta kanon. Anya? Amangan no ma-infection ti sugat na. Nang runakit mapapaniti taldalon. Ay na anak ko. Sa anak nagkurang iti pamagbaga kinitatang yaw. Ngam ipilit na lata mo ti kayat na. Ha? Adun ti saksakitan ni tatang yaw. Pasaray maulaw. Kan agkapsot ti panagkita na. Anya? Wan, Andro, anak ko. Uray no adan sakit amarikrik na na. Mapanlatag trabaho, talon. Inak ipa-check up ni tatang iton bigat. Sana bale, tabakasyon pa'y mutla ti eskwela ita. Agtali na edak pa'y dito'y balay Asinong di kinasaritam iti cellphone nanang? Nagbiit kayo mata nagsarita? Nilalay na kabsat yo, anak. Agsangsangit nga imawag. Apay nga agsang-sangit? Di na matibaga kanyak ti parikot na. Tilaang na ibaga na, agawid ka nun dito'y balay. Anya? Nalabit nga danadagsan a parikot ti kabsat yo. Isu nga agawidan dito'y balay. Di nagpagdanagan, Andro anak ko. Gagangay lang nga sakit ti marikriknak. Ulaw kan panagkapsut lang ti panagkita ti marikriknak. Tatang. Sana na masapol nga ipa-check up nak iti doktor. Sayang lang ti gastusa may ti panagpa-check up ka. Sigurado kayo, tatang? Uy, anak ka. Masiguradok na ita. Awan na dagsin na sakit ka. Iso ati ka na yung dandanag. Masikog ka simbang lalin anak ko. Pakawanandak, no inlimad ko ti amin kada kayo, nanang. So dilo tayan ti lalaki ang nakasikukin ka, lalay. Diyak mo, tata. Anya? Apaya di mo amo, no sa dino tayan ti lalaki ang nakasikukin ka. Sungbatam ti amam lalain. Asinaw day ta lalaki. Katrabaho ka nurse iti pagpapayak ng ospital, nanang. Tatang. Anya? Linuko na klang day siya lalaki. Adaan mat gaya man iti asawa. Kalpasan ang maamuan na masikugal. Kalaat ang nag-resign iti ospital. Katsahanan ang nagpakpakita pa'y kanya. Anya? Gapoy iti dayta na pasamak.
Nagikatak matan iti ospital. Gaputa mabain na, tatang. Una yan daytoy anapasabakkan ka, anak ko. Uli tagtakid daw iti pamakawan ka na kayo, nanang. Tatang. Sapay la kung mata mapakawan da. Kumusta kayo, tatang? Si Mangpet ka na Bartek, Kriste. Apaya may salang abag ti imot mo ang nagawin. Di yulap na ni Gaskaso ti bag ko nagawin. Tinapotag, nakaawid ako dito balay. Di kay ka di maragsakan. Mas lawak lang, anak ko. Awan rin pa nga pagsindawan niyo. Yung baka mukmat kanina nang agawid ako. Saan ka di? Kahit kung tagina na. Kahit kung ti maturog. Agbarbartag ka dilat tantiar aramidam reste. Anya ka di ti mapaspasamakken ka. Kaya't ko ang makasarita ni tatang nanang. Apay akayat mo ang makasarita ti amam. Basta. Napatag, tibagakin ko na. Mabalin mo mo't nga ibaga kanyak no anyaman ti ibagam ken tatang yo. Saan ka diyan nalawa di talunan ni tatang adaga? Apay ti daga. Ilago na yun, di daga talunan ni tatang nanang. Anya. Amom ka di ti sasawam reste. Anya ti rason, apay akayat mo nga ilako ti talon tayo. Tapno madan tayo ti kwarta. Ti kayat ko asawan, kayat ko nga lang ti bingay ko. Anya bingay mo asasawam reste. Kayat ko nga alaan ti tawidag kada kayo. Si Mangpet ang naggapo iti barko ni Reste nga awan urnong na. Mas daawak nga rod, tapay nga awan urnong na si Mangpet. Nangipanan na nga iti sweldo na ang nagtrabaho iti barko. Ay na, anya ka din ti mapaspasamak ka na tayo. Nasikugan na balasang nilalay. Si Mangpet mo't ni Reste nga awan urnong na. Kan agbarbar teklatan ter aramidin na. Nilangan andraw ti limpyaw kadakwada. Lakay. Jak umanugaw iti kayat ni Reste ang mapasamak. Jak ilakaw ti nga kaisuna adaga at talunag. Makakayat mo nga ilako ti daga at talunan ni tatang, Resti. Amumat ang napatag ka ni tatang ti panagtalon. Kasapulag ti kwarta. Iso kayat ko na mailako ti daga talunan ni tatang Manong Andro. Mabit man lang, Resti. Nangipanam iti urnong mo nagtrabaho iti barko. Ha? Kwa? Sumungbat ka. Nangipanam iti urnong mo nagtrabaho iti barko. Impaabak ko amin iti sugal. Anya. Nagsugsugal ka kabayatan ti kaadam iti barko? Wan. Katsing-singirang dakpayan dagiti nakautangak. Anya. Nakas ti mapasama kanyak. Nudyak mabayadan na giti utang ko. Iso akayat ko nga ilako di talon tayo. Di mo ipilit ti kayat mo mapasama, Kriste. Napatag kanyak di talon. Iso adyak kayat nga ilakaw. Kasapulag ti kwarta datang. Mas ka nang bayadak dagiti nakautangak. Ulitag nga ibaga. Diyak kayat nga ilakaw di talon ka. Nukas na nga ron. Isubliyo amin kanyak dagiti kwarta na itulong ko kana kayo. Hanya, no di dak kayat atulungan. Isubliyo amin kanyak dagiti kwarta ng integ ko. Manong Resti, pang-aasim tagi mo bugkawan ni tatang. Ay lalay na, di ka makibiyang iti saritaan mi kanitatang. Umadayo ka. Respetuam kumamat ni tatang, Manong Resti. Di mo Di ka makibiyang ko naklaro din. Hoston, di mo ituron ti kapsat mo, Reste. Pang-aasim! Ayan ni Resti, lanang. Pag-asim, Andro. Di mo tutupan ti kabsat mo. Jak magustuhan ti naramin na kadatatang kanlalin. Aglablabusan ti unan bain. Andro. Saan na nasayate aramidin na? Naske na makasaritak itinalapat day ta Resti. At nakalagayan dito yung agin inom. Tinanog na, Manong Andro. Di man ulitan ti naramid mo kanila rin. Kastamatan ka ni tatang, ha?
Turad ka amang isidir nga dana itulong mo kadakwada. Nga uray awan mo't inted mo. Ha? Tanangan ti pa nagsasaw ma. Tanod dadake sa mapasamak kada tatang kinanang. Agpinasin siya talangan. Anya ka din ti mapaspas apak iti pamilya at tayo lakay. Nila ang restate agar arami iti sana nasaya at iti pamilya tayo. Kapu amin na ito iti bisyo kan panagsugal na. Nariribok matan ti amin. Lakay. Sak namnamay na dumtang ti kastya panumok iti biyag tayo bakit. Pinadakkel kan pinagadal tamat iday tinasayaan. Yung kastilahay tinagtungpalan ti amin. Diyos ko. Jakmat kaya dapat ganti kayat ni Reste ang mapasamak. Jak ilakaw ti kakaisuna adaga at altalunag. Saan lagayam ang nakautang iti dakkel agatan ni Resti, tatang? Nagaramat pa iti maiparit nga agas. Ket saan mo na makasubli pa iti barko a pagtrab-trabahon na. Aniyam. Nagbakasyon ti maysa kadag iti katrabahon na iti barko at agakabangibang nga ili. Iso tinakaamuak iti dayta. Kasta. Naigumon iti daka sa bisyo ni Resti. Iso ang nadadaal mo tibiyag na. Isardeng mo ti panagin inom mo iti arak. Resti anak ko. Awan ti nasaya at nga ibunga dayta. Nanang. Kita man ti langam. Nakakutkutong kan. Nabaybay amon ti salunat mo. Nasakit tinakam ko nanang. Naman niya matan tinapasama ka na iti barako. May sak asiman nga walang trabaho. Resti. Sa baybayandak nga gininom nanang. Ba ito yung tinagsak ko. Si kamot laang tinang dadaol iti biyag mo, anak ko. Nasursurom tinagsugal, kan nagaramat iti may parit nga agas. Nanang. Ang balbaliw kan, anak ko. Awan tinasaya at amay tulong kan ka tinalabas, apanagin inom mo iti arak. Panunutam kit di ti masakbayam. Mapupukaw niya kwarta iti wallet ko. Bakit? Anya, sino ko matinangala? Italay nga mapasamak ti kastoy. Nilakit ni Reste tinangalay ti kwarta. Awanan sa balipay. Anya, Ayan ni Reste. Diyak mo, nagmalmalamot nga awan dito'y balay. Yak magustuhan na ito yung inaramin na. Isulakit na itinangalay ti kwarta iti wallet ka. Si kakaliti ka text ko itay pare. Buen pare, ne Mario. Oh, oh, at iti bayad ko iti agas ko pare. Nagyaman na pare. At timutin ti agas mo. Ha? Nagagtinday ti dagas. Pulis? Sumurot ka kada kami. Magpakpakasyak tatang. Nanang, Manong Andro, tulungan na makarwar di ti pagbalutan. Diyak kaya ti mabalod. Ladingitan mi Resti. Saan da ka matulungan? Natiliwan ka iti maiparit nga agas. Ket rumbeng lang nga maibalot ka. Manong Andro, dinadael mo ti biyag mo Reste anak ko. Saan kami matanagkurang iti pamagbagakin ka? Maramin mo pa yung tagtakaw, tapno lang igatang mo iti may parit nga agas. Tatang, Diyak kaya't makita ka dito'y pagbaludan, anak ko. Nasken abayadam dito'y pagbaludan tinagbasulam. Agbalin ko maaleksyon kan ka tinapasamak. Agsingsingpat ka dito'y pagbaludan, anak ko. wala na. Pagbabawya akong ti amin. Pagkawanan dag. Sana ka nagbalin ano sayat nga anak. Naglablabesak. Diyak init kan patig dagiti ado arigat yung kanya. Pinatpadaldak. Ita kastilang tinagtungpala. Isa pagbabawyak ti amin. Kat ulit tagkindaw iti pamakawan ka na kayo kapamilya.
Napakawan na ka na nakaw. Ulit agmay ngay bagakan ka. Agsingsingpet kan. Kan pagbabawayam aminen dagiti basol mo anak ka. Di mo dadaalan ti panagtalag kan pamatag ti pamilyam kan ka. Ta isudan tumot lang ti makatulong, intunsikan ti agkasapulan. Alagahiyam di tan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag. Ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Sagani Yalong Boliser. Isagsagot ka na kayo ti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you and God bless. Biyag. Ti tao. Ket ita, sagutan da kayo iti sabalimanan apakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag. Ti tao. Tatang, agbayad ak iti tuition fee inton umay alawas. Hay! Pasensya kayon, tatang Kaya't kung amin ti makalpas iti panagadal ko, iso nga anusan dak ko maapagadalan. Ay, aniyan aya. Sa pailim makatiparya keng taraw. Tatang, May lumlum tayon iti utang, anak kaw. basit lang anusan tatang, makaturpusak tun. Ala, madasag tagdiskitar anak kaw. Madasag nga umutang kin ni kumadrik akareng. Anusan dak apagadalan tatang. Tano makaturpusak kat adan na talgada panggadak, siyak tumuti mang suporta kada kayo. Rumbang lang adon tirigrigat ko ken ka. Rumbang lang agsubalit kantaw. Tapno damat agas ti bambanog kaw. Nay na, pasensya kan pare Pidong. Awan kwarta kita takagap-gapo kiti doktor. Ay sayang, unaknod da kwarta mare. Ang sakit ka magayam. Ay, awan nga rod, nairanranamit. Iso pasensya kan Ay, pagutangak nga tangay. Hey, Ay, di, dakot siya nga nagsardeng iti batong yumare. Sino ti akin logan iti dayta? ay, tay agpapautang day ta iti porsyentuhan. Di ta karo ba ti gagara na? Ha? Agpapautang? Wan, gamdakkel ti porsyento na. Urayan Mabalin ko nga tati umutang kankwana. Wan gamdakkel ti porsyento na. San abale? Uray ta dandanimot agturpusan di anak kaw. Mabitain. Sige ta kasaritak manday tang agpapautang. Ala, sumra kasar. Yatnagan mo itayan. Andro, tata. Sir Andrew Gaya. Pasinsyam ti balay may. Tamarmarban. Ha? Ngam pumintas tao. Dano makaturpos ti anak kao. Kat madan iti napintas at trabaho. Agbalin to a mansyon daytay. Ay wansal. Uray 10,000 pesos ti utangak. Anya nga iti maikulateral yaw, tata. Adda ka di titulo ti dagayaw. Ay awan sar. Saan mi dagaday taoy? Dagati kabagyak. Anya? Adda ka di tarakan nyo abaka, winunwang. Ay, awan sar. Tayo agud-gud-gud lang nga aso ti adda, sar. Mabaling nga isula ang ti kolateral ka. Inayon kon tay agsarot apo sa may. Ha? Ay, awan atata. Ladingitag.
Ngam saan nga umdas dagita a collateral. Anya? Hay, anya nga ta ayat. Amo konsal, at dagay ang maikulateral kao. Madamag kumansal. Baro ka kadipay? Wen tata, Husto nga raon, mayat sir, mayat launay. Iso ni Ana, di napintas nga anak kao. hi, nice meeting you, Ana. Kastamat kan ka, sir. Jacqueline Pagaro. At dagayam na pintas nga anak yaw, tata. Ay hit, siyempre sino pa'y kumatimalaan na nga'y, no sana siya. Ha? Sa bagay matkit di tata. Sige, panawan kayo man pa'y. Tainak mangisaga na itimirinda. Siyakon, tatang. Siyakon. Ay, isan. Saritan pa'y lang ni Sir Andraw. Sige, sir. Agsarita kayo pa'y iti anak kao. Adto iti pagbayad mo iti pagadalan nyo anak kao. Agyaman nak, tatang. Ngam, kurang daytoy. Ipaunam pa'y laeng. Ha? Kukwam ti 5,000. Takukak mo ito'y 5,000. Sige nga, Rod. Ipaunak pa'y laang daytoy, tatang. Wen anak kao. Sige, ta, ada papanak. Ha? Papanan nyo nga'y? Nakpaduan to'y kwarta. Tatang, adda pa'y udik iti tuition fee. Amangan no nalipatan yon. Hay, sapay na ibusin tay binulod ko a kwarta. Naipaabak ko iti sugay. Anya? Kat kasano nga rodan nga'y? Apay nga min ang nagsugal kayo. Ambay anak ko. Tawagak ni Sir Andraw. Bumulod ak manin iti kwarta na. Ala, adun tinabulod yu akwarta kan kwa na. Ngam sabali mati pangususaran nyo, tatang. Mailumlum kayon iti utang. Ay na, sana bali. Tanasingpat ni Sir Andraw. Saan anaimot? Hello, sir. Nayunak man pa'y tay na utang ko kin ka. Takasapulan ti anak ko ti kwarta kay. Sige tata, baunin nyo ti anak yaw. Taiso ti pangtadak iti kwarta. Ha? Wan sir. Kuyugay. Apay, saan ka diya makawayas ti anak yaw, tata? Ha? Makawayas matkit di Sige nga rod, sir. Baon ko ni Ana. Pagsarakan nyo ngay, sir. Sir, sa anak nga inom iti arak. Padasam basit laeng. Sige, may sala asyat. Kwa. Alan, no mainom mo daytoy, itad kumatan ti utangan ni tatang mo kwarta. Iso nga, alan. Ana, hani, agringkan, aldawan, mangantan. Oh, ape anak igtot ka nakakita kanya. Sir Andrew, anyat kaya tasawan da ito Ay ayatan ka, Ana. Nakasagana ak amang ikalay sa kan ka. Tata, At sangitam ngay, Ana. diyan kaya ti makiasawa iti da diya tao. Idarom ko ta ginundawayan nak. At dalakit din laok na iti arak ngayon painom na kanya kiso nakaturugak. Anya nga idarom. Si kamot lati may babay no kasta ti aramidam. Baki asawa kakit den kin ni Sir Andrew.
Uray tabak nang, di kan to agregat itisidong na. Kana mga no pagadalan na kantaw. Kan adda na pasama kiti nagbagatan yaw. Sungag kasar kayo kit din. Ikasar ko ni Ana, tata. Gamda tayo lati agsilibrar. Ha? Saan tayo nga agawis iti tao? Da tayo latan. Kanti mang kasar kada kami. Anya? Praktikalan ti biyag kita. Imbis sa gastusan tayo iti kasar, ipautang kulangan. Tapno ag porsyento pa'y. Ha? Uwan si Kalatasar. Kan kalpasan ti kasar, makipagnaid kamin tupay la dito'y balayo. Madama gamin ti panang tartarimaan da ti balay mi. Uwan awan problema. Ayos lang. Di ka madanagan, Ana. Pagadalan kanto. Ay-ayaten ka, Ana. Ay-ayaten ka, kunak. Sungbatan nakmat Maturog takitin. Di naktalikodan. Ani ko, anya ka di nakmasmasan. Masaksakitan na kandro. Kasano? Aging papakipot ka pailaang. Pakipot. Oh, kwartayo tatang. 2,000 a pisos dayta. Wow! Salamat, Andrew! Umdas ka di daytan nga allowance yo. Uwan barok, sobra pa'y Sige, itkang kay tumanan. Thank you! Patpatgag unay amanugang! Nay, imubing ka paripidong. Thank you, Mare! Gamgagagay na tadamat nga ron pagpaubingan. Aya, imbag man pare. Nakamanugang akmat ngamin iti adda mabalin na. Iso agagangay na, Maray. Ay kamayat Ngamapay nga ijay balayo ti pagnanaw danda nga agasawa. Ayun mahit ako. Madama ka no ti panakarinobit ti balay da Andrew. Ay, kasta aya. Ang naman niya jagwarwara sa damag pare. Pudno aya nga ing kolateral mo dya anak mo kanya Andrew. Anya? Ay sino tinang ibagay ti dayta? Ibagam ta pasubsoba. Ha? Paldala kanyak dayta. Iso at tila ibagbagada. Ay sino tinang ibagay ti dayta, Maray? Ay kwa. Ay, jak mo malagipon pare. Nalipata kon. Lumabasak pa'y Mari Kareng. Nay, papanamanan nga paripidong. Inal daw mo tarong warkan. Wala, tenak man nagpasyat. Nay, kabarbaron sa mantabado mo pare. Di mo pa inikat day tatagnan. Ay, Wayne, basta kastanan. Tapno madlaw akagat-gatang. Ay, naimbag ka pa'y. Kaslado ka na yun ti kwartam pare. Gagangay ti adamanog ang nabaknang Kita turirok nangina day tayo. Tan madlatay baknang amanugang ko day tayo. Ha? Kunto'y kwintas ko kita Intan matla ni Andrew day tayo. Anya? Wan gayam pare. Da kayo matisarsaritaan dagiti tattao. Ibagmagadalim mastog ka. Ta nakamanugang kakano iti agpapautang. Ay kitsawan dati kayat da sawain.
Paldala kanyak dayta. Wala akong pake. Naimbang nga oras mo, Kabsat. Anda ka din ni Andrew. Dasal, ngam nakaturag. Sino da ka disal? Anyat masapul yukan kwa na. Nabayaga na sapsapulak tiyawanan ba'y na lalaki. Ada basol na kaniyak. Ha? Nay, apay sal? Sigun nga na driver ko ni Andrew. Nagtakaw iti kwarta. Kanintaray na tilugan ko. Anya? Inalilaw na tayo ni Andrew, tatang. Anak ka. Peke ti kasarmi. Hay. At damat gaya ming kasarnan. Kat nagado ti babae ti biyag na, tatang. Ala. Bye-bye, amaw. Oray ta na tiliwan. Nakabalo dun na anak ka. Tatang. Awanan ba inday jay alalaki? Nang limlimo lagayam. Punak no puno abak nang. Agim babak nang lagayam. Sana magayam akwarta dagitin. Inted na kadata anak ka. Naimpaglakit din da sana ka na si kugantawanan ba na lalaki. Wan nga rod anak ka. Ay, sorry anak ka. Makonsin siya Tempasubo ka anak ka. Parparamag ko anak ka manugang tibak nang. Manibrong magayam tawanan ba na lalaki? Dahil ito matamari ka rin. No saan nagapukin ko na? Saan ko kumanam amo dahil nga andraw? Ala, saan kayo nagpabasol, tatang? Tasaan mat lang amo ni nana ka rin tipod na kinatao dahil nga Andrew. Kung matkit di anak ka. Ala, sorry man din anak ka. Sabay ko mata mapakawan na. Sakbay ang mga dangka, panunutampay iti maminribo, tapnawan to ti pagbabawyam. Bueno gagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo, biyag. Ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami.